Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Чна нубатдин Ачух суьгьбет тӀвар алай передача эфирдай гуз башламишзава. Къе 26 лагьай сентябрдиз инал СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай лезгийрин музыкадинни драмадин театрдин дараматда хъсан шад мярекат кьиле фида. Марвар литературадин кӀватӀалди тешкилнавай литературадин хъсан нянин бере вечер мярекат кьиле фида. Чна гьадакай гьазурнавай репортаж куь фикирдиз гузва. Хайи халкьдин рикӀин терез мизан я, адан гьахъвал, адан дуьзвал шаксуз я. А терези алцумзавай инсанвал, гьар бедендин уьмуьрдин рехъ кьатӀузвай, ви камалдин къизил тӀварар даим я, чкӀанва чи рикӀерин мензелриз. Чи вал, чи югъ, чи чӀал валди къадим я, рехъ къалурдай гъед я вун чи невериз. Лезгичилихъ яхъ виждандиз, намусдиз вун чме хьанва, шаир СтӀал Сулейман, чи рикӀера баркавандиз, бегьер лугьуз чме хьанва, ви гьар са чӀал, Сулейман. Вакъиф муаллим, салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Къе чаз аквазвайвал, Дербент шегьерда чи лезги театрдин дараматда хъсан мярекат кьиле физва, Марвар кӀватӀалди тешкилнава. Къенин мярекатдикай квевай вуч лугьуз жеда? Чун иниз атанвайди я Дербент шегьердин юбилейдилай са гьафте кьулухъ. Им чи атун гьа Дербент шегьердин юбилейдиз талукьарнавай лагьайтӀани жеда. Кьве девлетдин арада сергьят хьунихъди лезги халкь кьве патал пай хьанва. ЯтӀани чи руьгьдин садвал, чи литературадин садвал хуьн чи мурад я. Гьавиляйди Бакуда туькӀуьрнавай Алам журнал, гьа Алам журнал къене авай Марвар литературадин кӀватӀалдин мурадни ам я хьи, къе атана Дагъустан патавай лезги стхайрихъ галаз санал ацукьна са шад мярекат кьиле тухун. Инал санлай къачур вахтунда куьн мугьман хьанва, куь дестедик шумуд кас ква? Валлагь, за гьисаб авунвач, чун гьарад кьилди-кьилди сергьятдилай алатна атанвайбур я. Гила мярекат авалайла чаз аквада хьи, чун шумуд кас я, гьим Бакудай атанва, гьим КцӀарай атанва, гьим Хачмазай атанва. Чаз мадни чизва хьи, гъилевай йис чи лезги халкьдин тарихда лагьайтӀани жеда, кьетӀенди хьанва, куьне лагьайвал, Дербент шегьердин юбилей. Куь фикирар и къадим Дербент шегьердикай гьихьтинбур жеда? Дербент шегьер, садбуру лугьузва 5000 йис я, садбуру лугьузва 2000 йис я, гьар вуч ятӀани, дуьньядин гзаф шегьеррилай вилик галай дегь шегьер я. Дербент шегьер лезги халкьдин тарихда чӀехи роль къугъванвай шегьер я. Чи гьам литературадин классикрин, гьамни халкьдин къагьриманрин Дербентдихъ галаз галкӀаяр, алакъаяр хьанвайди я. Инал чун акъвазнава СтӀал Сулейман бадин вилик. Сулейман бади вичин зегьметдин рехъ Дербентдилай гъиле кьурди я. Етим Эмин, Гьасан эфенди Алкьадари Дербентдихъ галаз алакъаяр авай ксар тир. Гьажи Давуд Дербентда зинданда турди я сефевидрин итимри. Лугьун герек я хьи, Дербент шегьер лезгийрин рикӀ я, са лезгийрин ваъ, ина уьмуьрзавай муькуь халкьаринни ватан я, ва чна гъил гъиле гана чи пакаман югъ туькӀуьрна кӀанзава. Гьелбетда, куьн гьахъ я. Алай вахтунда чаз мадни чизва, литературадин йис яз чи уьлкведа къарар кьабулнава. Инал и къенин мярекатда шииратдин кхьинрин рекье авай, яратмишунрин рекье авай са хейлин жегьилар атанва. Гьам тӀвар-ван авай шаирар, гьабур жегьилар. Квез гьабурукай гьихьтин суьгьбет ийиз жеда? Жегьилар чи халкьдин пакаман югъ лагьай чӀал я. Жегьил шаирри, жегьил кхьирагри къелем хци хьайитӀа, чи халкьдин тарихни давам жеда лагьай чӀал я. Дуьз я, эхир вахтара литературадиз, кӀелдай ктабриз акьван фагьум гузмач, вучиз лагьайтӀа интернетар акъатнава, вучиз лагьайтӀа дискотекаяр ава, гьакӀ ятӀани ктабдин чка са куьнивайни гуз жедайди туш. Кино чӀугвазва са романдикай, а романда авай тӀям са кинодивайни гудайди туш. ГьакӀ хьайила за жегьилриз агалкьунар тӀалабзава, жегьил кӀелчийризни чна кхьизвай ктабар ахъайиз, кӀелиз, чпиз тербия къачун, чпин пакагьан югъ туькӀуьруниз эверзава. Квез чан сагърай, чухсагъул, къенин и суварни мубаракрай квез. Квелай Аллагь рази хьурай, куьн сагърай, квезни куь зегьмет алай рекье агалкьунар хьурай. Сагърай, чухсагъул. Эйваз муаллим, салам алейкум. Хийирар, алейкум ассалам. Къе малум тирвал, и чи рикӀ алай СтӀал Сулейман бубадин гуьмбетдин патав гвай чи лезгийрин музыкадинни драмадин театрда хъсан мярекатрикай са мярекат яз кьиле фида, Марвардин сувар яз. Къе вуч мярекат ятӀа квевай, гьихьтин суьгьбет ийиз жеда? Къе заз чиз, Марсел муаллим, сувар алай вахт хьана. Къе и иер дараматда, и къадим Дербентда гафунин сувар я, манидин сувар. Къе чун багърийриз, хайибуруз мугьман я. И мярекат Дагъустан Азербайжан дуствилин жемиятдин председатель, гьа жемиятди, гьанин председатель Абдулгъафар Исаковича чаз эвер гана, чаз и еке дарамат ихтибарна. Гьавиляй чна кьабулна кьиле физвай мярекат я. Кьуд йис я чи Бакуда Алам тӀвар алай лезги культурадин журнал акъатзава. А журналдин хел яз Азербайжанда Марвар тӀвар алай литературадин кружок, дернек кардик гала, межлис кардик гала. Чун вацра са сефер агатда. Азербайжандин гьар са пипӀяй кхьизвай поэзиядал, гафунал, чӀалал рикӀ алай инсанар. ГьакӀни Дагъустандай аниз мугьманар къведа. Чун вацра агатна чна шиирар кӀелда. Къевизни чун хайибурун, багърибурун мугьман я, Марсел муаллим. Валлагь, мярекат гьикӀ фида, гьикӀ фидач, мярекатда ахпа лугьуз жезва. Эйваз муаллим, заз чиз мярекатни лап хъсан, вини дережада кьиле фида. Заз нубатдин суал ихьтинди гуз кӀанзава. Къе Азербайжанда чи лезги халкьдин векилар, чи лезгияр, яни Къусарда, Хачмасда, квехъ галаз мугьман хьанвайбур Дербент шегьердиз авани? Эхь, чахъ галаз са шумуд кас, са, дуьз я, чаз къвез кӀанзавай юлдашар гзаф авай тир, пара авай тир. Таможнядин, паспортрин проблемар, кӀвалахрин проблемар себеб яз агакь тавур юлдашар хьана. Алам журналдин кьилин редактор Камран Къурбаналиеван, шаир Зерифа Кьасумова, Вакъиф Муьшкуьрви, Римма ханум, Бести чи играми тержуьмечи я, тержумаярзавай дишегьли я. ГьакӀни чи иер манидар Магьира Ширинова, чун къе вири санал ала. Ахпа чна гьакӀни чи Билал Адилов, чи иер шаир, адан Болгарияда и мукьвара болгар чӀалал ктаб акъатна, адан кьве чӀалал, лезги, урус чӀаларал акъатай поэзиядин ктаб 43 тӀвар алай, Урусатдин писателрин союздин Лермонтова тӀварунихъ галай премиядиз лайих акуна. А инсан къвез гьазур тир, гила къисмет хьанач, кӀвалахар хьана хьи, агакьнач. Ахпа чаз Шагьмардан муаллим авай, къвез кӀанзавай, агакьнач, къисмет хьанач. Атана чун рикӀин сидкьидахъ, чун акӀ атана хьи, чун вилихъ галай кьакьан рагар, кӀвалар, валлагь, Марсел муаллим, шупӀна, кӀвачихъ галай фур ацӀурна, цӀацарилай лув гана, Шалбуздал, Шагьдал, Эренлардал, Кябедал къведай хьиз, цуькъан шардиз атана, чан играми, чан жуванбур. Гьелбетда, шад кӀвалах я, квез мад сеферда мадни еке тир къуватар хьурай, я Аллагь. Заз квевай хабар кьаз кӀанзава, Эйваз муаллим, ингье чаз аквазва къе гьа куьне тӀварар кьунвай юлдашарни атанва, жегьил шаирар атанва, чпин, гьикӀ лугьун, сифтегьан камар яз вегьенвай шииратдиз чи лезги жегьил зарияр, шаирар атанва. Квез и къенин атанвай мугьманриз куь рикӀин гафар квевай вуч лугьуз жеда? Жегьилрикай рахана, жегьилвал аярвал я, уьмуьрдин гатфар я. Жегьилрин шиирарик гъалат галай туш. Дуьз я, татугайвал жед. ЦӀар инихъ-анихъ, гаф, рифма, ритм. Амма жегьил чӀал гьиссерив кхьидай бере я. Месела, исятда а яки са гаф кхьидамаз, акьулди лугьузва хьи гьиссдиз, а кхьимир айиб я, жегьил чӀавуз кхьизвай шиир виридалай иер шиир я. Жегьилар аватӀа къе поэзияда, пакагьан югъ ава. Заз икӀ лугьуз кӀанда, дуьньяни саламат хьурай. Вири санани ягъ-ягъун тахьурай. Сагърай лезгияр лугьуз кӀанда заз. Чи чӀал сагърай лугьуз кӀанда заз. Виш йисарив, агъзур йисарив уьмуьрар алцумзавай Далагьа, Эмина, Сулейман бубади хвейи поэзия къенин несилри хвена кӀанда. Чи жегьилри, чи Марселри, чи Владикри, Сулейманри лезги поэзияда лугьуз тахьана гаф дуьньядин цӀарцӀа, дуьнья поэзиядин цӀарцӀа лугьудай гьаларикай хьуй, я Аллагь. Я Аллагь, чи чӀал сагърай, чи балаяр лезги чӀалал рахурай, чи мехъерар лезги чӀалал хьурай, сагърай, дуьнья саламат. Чан сагърай, Эвез муаллим, гила чун тамашда къенин мярекатдиз, ахпа чна веревирдер хъийида, къейдер хъийида. Чухсагъул, сагъ. Куьн атурай, рагъ атурай. Къенин чи мярекат Дагъустанда литературадин йисан къене аваз туькӀуьрнава, Бакуда акъатзавай Алам лезги культурадин журналдин къене авай Марвар литературадин кӀватӀал къе квез мугьман хьанва. Къенин мярекат туькӀуьрна арадиз гъин паталай чаз виридалай пара куьмекар ганвай кас, Дагъустанда авай Дагъустандин, Азербайжандин культурадин алакъайрин ва дуствилин жемиятдин президент Абдулгъафар Исаковичан куьмекдалди хьанвайди я. Ша чна адаз чан сагъ хьурай лугьун ва къенин мярекат ахъайин патакай чна гаф гун Абдулгъафар халудиз. Буюр, Абдулгъафар халу. Чаз вирибуруз и чӀал хийир. Гьуьрметлу зи ватанэгьлияр, зи играми лезги халкьар. Къенин сувар гьакӀан сувар туш. Къе атанва чаз Азербайжандин патай чи халкьдин а гьукуматдин яшамиш жезвай векилар, абуру тешкилнава еке журнал Алам. Тешкилнавайбуруз сагърай лагьана галаз санал зи, чаз кӀанзава абуруз къуватни хьурай творческий, мадни артух хьурай. Виридалайни тафаватлу я и журналдин чпин гьевесдалди тешкилнава Марвар сувар, Марвар праздник. Гьар вацра, гьар кьве вацралай къвезва чна Махачкъалада екедаказ гана, и сувар кьилиз тухвана. 91 лагьай йисалай инихъ атана тек кьве чка ава. Са чими чкадиз чун куч хьана, пай хьана. Заз лугьуз кӀанзава, чи чӀал эмекьадай чӀавара халкь ама. Чна са вахтунани чна чахъ галаз дяве тухун лазим туш, ибур Куьре жуьре, ибур Къаба жуьре, ибур вутаз, вутаз, вутаз. Чун са халкь я. Чун лезги халкь я. Чи тӀвар лезги я. Зазни еке рехъ хьурай, чаз еке къуватар гурай. Чунни мукьвал, чал лугьузвайди, чунни мукьвал. Заз чирвал, Аллагьди хьуй, рекьер хьун лазим я, меже чал лугьузвайди, Халаги районра еке агалкьунар чаз хьурай. Чан жуванбур, чи журнал Бакуда акъатиз виринни-вири пуд йис я. Чун са пуд йиса авай са гъвечӀи са аял я. Чи журналдин къене авай Марвар литература кӀватӀалдин виринни-вири кьве йис я. И кьве йисан къене чавай хейлин жегьилар чи къерехдиз кӀватӀиз хьанва. Чун жув санал кӀватӀ жезва, чна чаз чирзава, чна чарабуруз чирзава, чун чи чӀал хуьз алахъзава. Чаз чӀал квадриз кӀанзавач. Чаз цӀрана физ кӀанзавач. Гьавиляй чна и журнал ахъайзава, гьавиляй чна литература кӀватӀаларни туькӀуьрзава, гьавиляй къе чун Бакудай иниз сергьятрилай эзиятар чӀугуна, къуьнехъ фад къарагъна, иниз атана акъатнава, квехъ галаз акваз, жуван дердер квез лугьун патахъай ва куь дердерихъ яб акалун патахъай. Гьакӏ чун са чӀехи коллектив, делегация гваз атанва. Чи коллективдин Марвар литература кӀватӀалдин кьиле акъвазна Эйваз муаллим. Эйваз муаллим вичин коллективдикай вичи рахада. Гьакӏ за гаф гузва Эйваз муаллимдиз. Чан жуванбур, чун куь вилик агатна. Къенин ризкьи суьгьуьр хьуй, и экуьнал атанвай квез и чӀаван хийир хьуй. Муьшкуьрвидин рехивал, Римма цӀарцӀу хцивал, чи жегьилрин регъуьвал, акьул шегьре жигъир хьуй. Чи экуьнал атанвай квез и чӀаван хийир хьуй. Руьгь кутуна рикӀерик, экв акална экверик, и гьиссерин мехъерик зерифат гаф са сир хьуй. Къе Марвардиз атанвай квез и чӀаван хийир хьуй. Шаир Билал шиир гваз, дести атуй гаф храз, рехъ атанва къе Эйваз. Атунни са суьгьуьр хьуй, акунни са суьгьуьр хьуй, рахунни са суьгьуьр хьуй, ифинни са суьгьуьр хьуй, хъфинни са суьгьуьр хьуй. Къе Марвардиз атанвай, чи экуьнал атанвай квез и чӀаван хийир хьуй. Гьа икӀ, играмибур, квез гьа и чӀаван хийирар хьурай. Яшар 10 яшарив, 100 йисарив ва 1000 йисарив алцумзавай Далагьан, Эминан, Сулейманан, Забитан, Иззетан, Няметан, Алирзадин, Асефан, Байраман гел авай, жегъир авай, экв авай поэзиядин кимел. Экв гуз, нур гуз, чин гуз алахъзавай, белки са кех кьадар алакьнавай Марвардин кимел куьн атурай, рагъ атурай, играмибур. Атай чӀавуз кӀвализ мугьман, рикӀ ахъайна лезгиди. Куьрез-куьрез кӀвалин варар икӀ ахъайна лезгиди. Куьн атурай, рагъ атурай, экв атурай кӀвализ чи, куь гелерай чӀехи хуцра рехъ атурай кӀвализ чи. Ашкъи аваз ахъа пеле, шалгудай мециз кьий, куьрез-куьрез вини кьиле ацукьардай, ацукьардай кӀвализ кьий. Куь чан сагъ хьурай. Литературадин Марвар тӀвар алай кӀватӀалди тешкилнавай и суварик хейлин шаирри, алимри, халкьдин медениятдал рикӀ алай ватанпересри чпин фикирар лагьана ва шиирар кӀелна. Квез и чӀаван хийирар, стхаяр. За жуван гафунин экечӀдалди Москвадай хтанвай са чар ава, гьам кӀелда квез. Уважаемые организаторы и участники вечера лезгинской поэзии и музыки. От имени региональной общественной организации национальной культурной автономии «Московские лезгины» сердечно приветствует вас на торжественном мероприятии. Этот вечер, посвящённый лезгинской культуре, сближает людей, приобщает их к древним традициям предков. Хотелось бы особо отметить тот неоценимый вклад, который вносят представители лезгинской интеллигенции в дело развития и обогащения лезгинской культуры, в том числе как части российской культуры, духовных традиций народов нашей великой страны. Мы уверены, что представители лезгинской интеллигенции, деятели культуры и искусства всегда будут принимать активное участие в культурной жизни народа, способствовать сохранению самобытности и поддержанию древних традиций, а также всецело содействовать развитию межнационального диалога, укреплению мира и согласия в российском обществе. Мы искренне желаем вам творческих успехов, согласия, благополучия и всего самого доброго. С уважением, председатель организации «Московские лезгины» Магомед Эминов. Лезги мани. Лезги мани, чан зи халкьдин тарихдин сес. Чан цуькведин, чан чигедин, зи куьрпедин михьи нефес. асирралди камна атай, зи рак катай, атана зи рикӀе гьахьай лезги халкьдин руьгьдин гьарай. Ви гьевесди, ви нефесди кана чӀухна пашманвилин гьиссед авай, рагъ авачир, варз авачир мичӀи цавар, ичӀи цавар. Перизада, гьай гуьзел яр, шуьшедин рикӀ, гьай гуьзел яр, тӀебиатди бахшначни ваз регьимдикай пай, гуьзел яр. Лезги мани. Чан генг цава сирнавдайла зи гъенвар, чан зи мехъер, чан зи сувар. КӀацӀ гуда за гаф лугьудай гапурдалди вун бамишдай гъилериз. Дувул мягькем, тар пуч жедач къван гуналди хилериз. Лезги мани. Атирвалай къачурди я къизилгуьлдин цуьквери. Зи гьиссерин никери гьеле гузмай бегьерар, гуьзетзамай сегьерар. Перизада, гьай гуьзел яр, шуьшедин рикӀ, гьай гуьзел яр, ви ашкъиди авуна хьи зун саядаз тай, гуьзел яр. Перизада, лагь, элуьхърай зи чандавай цӀай, гуьзел яр. Вахтсуз акъатай цуьк. Акадарна кьуьдни гатфар, кьве кам вилик алатай цуьк. Уьмуьр хьана гафар, чӀалар я, чан, вахтсуз акъатай цуьк. Чанда авай талдин, квалдин, кьилел алай къал-макъалдин, дад авачир дуьньядин малдин шербеттанди какатай цуьк. Лишан кумач гуьзелвилин. Кватна пешер, асана чин, дагълара авай виш рангудин яр-дустунвай къакъатай цуьк. Цава ялгъуз кудач тек гъетӀ, яр галачиз къекъведач къвед, чун сад-садал ашукь жен кьвед, кайи рикӀив агатай цуьк. Зерифедивай къаз тахьай бахт. Къарих хьана хъваз тахьай бахт, ваз гудани заз тагай бахт. Чан, ашкъин бахт ятагъай цуьк, гатфарин тахт ятагъай цуьк. Салам, зи халкь. Мубаракрай сувар ваз. КӀватӀал хьунин гьунар ваз. Атанва вун кӀелез хивел Шарвилидин суракьда. ЧӀалахъ я вун, гъил кьада ваз Шарвилидин яракьди. Алахьзава гирвейрилай эверзавай ванер ви, дири жедай и ванцикай чан амачир къванерни. Шарвили, Шарвили, Шарвили! Зурзурна и ванци рагарни, алгъана цавара ракъарни. Амма ам киснава, Шарвили. Игитди эверриз гьай ганач, чӀал адан эллерив раханач. Гудач гьай, рахадач, Шарвили. Чир хьанач ваз и кар къедалди, ксус вун вил алаз къведалди, бахтар ваз патнус тал къизилдин, цаварай буйругъдив гъуцарин, чӀалахъ ян вун гьа икӀ жедайди, ксус вун, ксус. Ахварай малаикри гуда ваз бахтунин кӀус, ксус. Белки регьят жеда лагьайтӀа, Аллагьди ваз рагьметрай. Къвемир хъел туьгьметрай. Тушни фад цӀар чӀугун тӀварцелай жуван? Тушни вахт юзурдай кагьулвилин къван? Хабар яхъ жувавай, вуж я Шарвили? Шарвили ам, Шарвили зун, Шарвили чун я, Шарвилидиз эвермир, Шарвили вун я. Илисна кӀуз, алахьна зуз чешмедин рав мур береда. Къавакан яз ятаривай зун алукӀна кур береда. Дуьнья тирвал къекъвена ях, Уьмуьр я кьван са куьруь мах, цав галайнихъ килигна шах. И рикӀе хал тур береда, за рикӀ кьуна и кьве гъилел, чирана жув рикӀин вилел, къурбанд тирдан къведа рикӀел, къелем гъиле кьур береда. Хуш мурадрин юкьва жеда, малаикриз мукьва жеда, къурбанд тирдан мукьва жеда, и чешмедин гур береда, къелем гъиле кьур береда. Къе чи межлисда цаварив рахазвай, гьиссерив кхьизвай чи Марвардин цуьк ава, Римма Гьажимурадова. Бадедин гъилин гам ама. КӀвалин чилел цуьк ахъайна, гафарик хьиз цуьквер гьайна, лезги чилин гьар ювада, гьам Куьреда, гьам Къубада, гьар са кӀвале шумудни са лезги бадедин гъилин сумаг, бадедин гъилин гам ама. Зи кӀвалени гафарик хьиз ахъайна цуьк, бадедин гъилин гам ама. Чан алатӀа и гамунал, гагь а гъиле, гагьни инал, гьар гъилера, гьар капӀуна аватӀани шадвални наз, вучиз ятӀан аквазва заз и гамуна бадедин рикӀин са тӀимил дерт, са тӀимил кьван бадедин рикӀин гъам ама. КӀвалин чиле ахъайна цуьк, бадедин гъилин гам ама. И цуькверал бадедин гъилин, и рангарал ширин вилиз, ятӀан Иран чилер, цавар, акӀ жеда хьи, акӀ жеда ваз ям, сувар. И гамуна лугьуз тахьай, тӀун тавур, такур квахьай, шумуд мани, шумуд са мах, зи бадедин авай циван, садни адан къенин йикъаз къачуз тахьай кам ама, кӀвалин чиле ахъайна цуьк, бадедин гъилин гам ама. Им вуч сир я, им вуч суьгьуьр, авурла за са гъил къекъуьр, и гамунилай агь вуч хъсан, аял чӀавар, верцӀи, масан, зи вилерикай къарагъзава. Агь, зи рикӀе гуьгьуьл цава, а йикъарин алатна фей ширин хиял, заз азиз тир кӀам ама, кӀвалин чиле ахъайна цуьк, бадедин гъилин гам ама. Идалайни чна гаф гузва музыкадиз. Алам журналди кьилиз акъуднавай Лира премиядин лауреат Фаризат Зейналова. гуьгъуьнизвай са мугьман ава къе чаз. Ам Бести Нифтиева я. Бести Нифтиевади са шумуд шаирдин шиирар гьа гьиссерив уьмуьрна урус чӀалаз элкъуьрда. Зун пара хушар я къе инал хьуник, Дагъустандин чилел, Етим Эминан, Сулейман Стальскийдин ватанда. Амма чун Азербайжанда атанватӀани, чун жуван лезги чилел яшамиш жезва, жуван лезгивал, лезги чӀал хуьзва. За бинедилай Асеф Мегьмана шиир кӀелда лагьайтӀа, мад Эйваз муаллима Билалдинова лугьуда. КӀелда мад шиир. Адан шиирар чӀехи пай къенидиликай кхьенва. Кьуьзуьдани, лезгидани, жегьилдани кӀелдайла вилерал нугъ акъатда гьабурун. Амма за къе дидедикай кӀелда квез шиир, ада кхьенвай. Къе лагьана дидеди заз чӀугуна ахъ: Бала, ви кьил жезва хьи вахтсуз рехи. Акъвазда ам са декьикьада атӀана пагь, хиялриз акурди хьиз са дерт чӀехи. Я чан диде, алатнани ви рикӀелай, рехи кьилиз хъахъ хьана килигзавай, заз са чӀавуз вуна лагьай мили гафар. Фикир гумир, яху акьул, жедач чавай дегишариз тебиатдиз хас тир навар. Бес гила вуч хабар хьанва, я чан диде? Тебиат я гьа ваз чидай уьмуьр ичӀи. Эвеззавай вяде са муькуь вяде. Минет хьурай, ятӀани зун яб це гъвечӀи. Мажал тагуз гьич садазни лугьуз тӀегъер, уьмуьр физва са карван хьиз, акваз тежер. Рехивилин нубат ингье атанва чал. Элукьра тадиз вуна чандавай тӀал. Эй, азиз дуст, гьич балайрихъ чидани ваз? Дидеди рикӀ кузватӀа гьикӀ вижеваз? Садни ава са гьакъикъат, алакъа кьаз. Аслу тушиз яшарилай даим дустар. Дидейриз чун я аялар, гьа бицӀекар. Вздохнув сегодня, мне сказала мама: «Ах, мой сынок, как поседел ты рано». Она с тревогой глядела на меня, как будто бы произошла со мной беда. Ах, мама милая, забыла ли, когда я в детстве спрашивал: «Ты почему седа?» С улыбкой нежною так отвечала мне: «Ты не грусти, сынок, и не печалься. Ты не грусти и не печалься, мой сынок. Не повернуть природу вспять, всему свой срок». Скажи, родная, что ж теперь произошло? Не изменилось ведь в природе ничего. Проходит время, как в пустыне караван, порой оно безжалостно бывает к нам. Вот так одна пора сменяется порой другой, пришёл черёд, и мы покрылись сединой. Я сын твой, мама, потому сказать позволь. В душе своей ты потуши скорее боль. А знаешь, друг мой дорогой, как за детей в вечной тревоге бьётся сердце матерей. Ведь есть неписаная истина одна: пусть мы не молоды и голова седа, для наших матерей мы дети навсегда. Гьукуматривайни, вацӀаривайни, часпаривайни чун сад-садаран къакъуд жедач. И гафар за квез кӀелдай шиирдани ава, Асеф Мегьманан шиирда. И гатуз чи лезгийри гьарай акъатна, Асеф Мегьман рагьметдиз фена лугьуз. Сифтени-сифте за акурди гьадан шиирди «Сифте муьгьуьббат». Амма инал за квез гьадан маса шиир кӀелда. «Зи Кьулан вацӀ». Зи Кьулан вацӀ дакӀани я, кӀани заз. Халкь кьве патал паяди заз гьикӀ кӀан хьуй. Гьа кьве падни рикӀ я, кьведни чан я заз. Лагь, зи рикӀни зи чан заз куьз дакӀан хьуй? ДакӀанда вун лугьузва туш рикӀяй за. Эхь тахьайла, дерт я винел акъатдай. Гила часпар физватӀани рикӀяй чи, са вахт жеда, патар садав ахгатдай. Чара жер туш халкь ятарвай, вацӀарвай, акъуд жени мехъ кьилевай инсанди. РикӀ мурадрив, чан къастарив ацӀанвай, са мез авай, са чӀал авай хизанди. Зи Кьулан вацӀ, чи шагь дамар, дамах зи, вун чи къисмет, вун чи муьгьуьр, виждан я. Заз кӀанзава вуна хьана къе чӀалахъ зи, кьве патани авайбур сагъ, са чан я. Гьуьрметлу жуван лезги миллетдин векилар, ихтияр це заз шииратдин мекке тир Агъа СтӀалрин СтӀал Сулейманан райондин вири жемятдин патай квез и межлис мубарак ийидай. Гьелбетда, къведай еке делегация авай тир, жуьреба-жуьре себебар хьана, Нариман Шамсудиновича квез мадни еке тир агалкьунар, мадни еке тир шадвилер хьун патал мубарак ийизва. За са кьве-пуд шиир кӀелда. Белки муькуь и яб акалзавай тамашачийрин рикӀ ачухардай са кьве шиир кӀелда за. Куьн атурай. Самур вацӀун а пад, и пад далгьана, чи лезги халкь чара тежер миллет я. Гьукуматар чарабур я лагьана, яшамиш хьун зазни чида зиллет я. Куьн атурай, рагъ атурай жуванбур, яд сер хьана, гьуьлериз фин дакӀанбур. Алам дустар мугьман хьана Куьредиз, Марвар шаддиз кьабулун чи адет я. Шииратдин мекке халис женнет я. Шад хабаррин нур чкӀана дередиз. Куьн атурай, рагъ атурай жуванбур, дережаяр хьурай мадни кьакьанбур. Етим Эмин, Гьасан, СтӀал Сулейман багъиш авур им Куьредин макан я. Шадвал, садвал, азадвал тир эрзиман чи арада сергьятар кьун такӀан я. Куьн атурай, рагъ атурай жуванбур, шад хабарар кьисметрай чаз йикъанбур. Сажидина Куьревийрин патарай, Илиф, Алсит лугьузва чи кӀвалериз, вил алай пир гатфарилай гакӀарай, пара кьван шад хьана къе чи рикӀериз. Куьн атурай, рагъ атурай жуванбур, заз куьн акур ахварар тир накьанбур. Хенжеда яз акваз килиг къизил тир, паб гадарна халис ичӀи къизил тир. КӀвачеризни атӀун зегьер мензил тир, кӀвализ квез рехъ рикӀелай алатна, чӀугур кьван каш, мекь рикӀелай алатна. Гербелар хьиз туна мука аялар, кефер чӀугун хьана касдин хиялар. Гьалаллу паб акур чӀавуз жез ялар, кӀвализ квез рехъ рикӀелай алатна, вичин мукан пехъ рикӀелай алатна. Кьве жуьредин яратмишна хизанар, фу гадарна нез кӀан хьун гузанар. Папа вадра ягъай кӀани азанар, кӀвализ квез рехъ рикӀелай алатна, темей гайи хъехъ рикӀелай алатна. Жугъутӏди хьиз бугъ ягъай вахт кӀач хьана. Вахчур тӀавуз гьакӀ аваз са кач хьана. Дили Къарих квез рехъ рикӀелай алатна, къагъан незвай векь рикӀелай алатна. Валлагь, чун къе межлисдиз атана, са тӀимил кьван чаз камавилерни хьана, чаз камера жагъизвачир. Чан сагъ хьуй Марсел муаллимдин. Атайдалай кӀвачел жеда датӀана. Зи къаншарда акъвазнава атана. Вири висна камерадин лупадал, пулемёт хьиз туькӀуьрнава лупа зал. Ви чан сагъ хьуй чун тарихда твазвай. И рикӀ чӀугуг рикӀиз Эдди, и рикӀ чӀугуг Марсел стха, таза цӀарцӀун, жегьиларин цазвай, жегьиларин цазвай. Марвардиз къенин югъ аватӀа, жегьилар аватӀа, пакагьан югъни авайди я. Буюрмиша кван, жегьилар. Владик Батманов, Мерд зари. Сегьнедиз акъата. И жегьилар вири чна аламда ганвайди я. Варакъа я жегьил республикадай. Марсел муаллим, Марсел Рзаев, Владик, Фия, Зарина, Мадина, Жемила, Дилмира, вири акъата сегьнедиз. Буюрмиша. Марсел муаллим, заз чиз, чи яшдин чӀехиди я. Чан жегьилар, руьгьдин рекьер хъсан чида, и чил, и цав, ватан чида, валлагь, заз чун хизан чида. Вуч хъсан я, ава куьн, и дуьньядал ала куьн. Марсел муаллим, са чӀехивал ая жегьилар, са текьдимиз, межлисдиз, гаф це жегьилриз, чпин шиирар лугьурай. Марсел муаллим. Гьуьрметлу лезги халкь, салам алейкум. Инал гьикьван рикӀиз хуш я къе жуван къадим лезги чилел, къадим лезги Дербент шегьерда, чи 20 лагьай асирдин Гомердин тӀварунихъ галай лезгийрин музыкадинни драмадин театрдин дараматда инал кӀватӀ хьана ихьтин гуьрчег мярекатда иштирак хьун. Гьелбетда, за сифтегьан нубатда чухсагъул малумариз кӀанзава чи Алам журналдин кьиле акъвазнавай Камран Курбаналиеврин квез, гьуьрметлу Камран муаллим, Эйваз Гуьвалиев квез, куьне чӀугвазвай зегьмет акьалтзавай несил паталди гьелбетда чӀехиди я. Квехъ мадни еке тир къуватар хьуй, я Аллагь. Чна квез жегьил, яратмишунрин рекье авай инсанар вирида икрамзава. Гьелбетда, гьуьрметлу юлдашар, чун лезгияр, чахъ чи къадим чӀал ава, чӀал чи къуват я, чӀал чи девлет я, ам яракь я. Инал дуьз ихтилатар авунай, чӀал амай кьван халкьни амукьда. Гьаниз тамашна, гьуьрметлубур, чна чӀалаз гьуьрметна кӀанда, чун жуван лезги чӀалалди рахана кӀанда. Адаз гьахълудаказ дидед чӀални лугьузва. Заз дидед чӀалакай рахай вахтунда кьуд цӀар за дидед чӀалакай лугьуда куь ихтиярдалди. Дидед чӀал, вун дидени я, ватанни, муг авуна уьмуьр физвай маканни, ви тарифдиз, гележегдиз зи чанни багъишда за мулдин цуьк хьиз кӀанидаз. Гьуьрметлубур, гьелбетда, гафар къвезвайди рикӀе. Заз кӀанзава гьар са лезги рикӀ сагъ хьана, я Аллагь. Заз куь ихтиярдалди нубатдин шиир «КӀандай рикӀиз» лагьана кӀелиз кӀанзава. Ихтияр це. КӀандай рикӀиз эгер жедай кар тиртӀа, зи къелемдин гьар са тесниф дадмишиз, кӀандай рикӀиз эгер къелем тар тиртӀа, авазривди жуван гьиссер багъишиз. Гьелбетда, мад кӀандай рикӀиз хьанайтӀа, зи лезги чил уртах тахьун садрани, Куьре, Къуба, чи лезгияр тахьайтӀа, кузвачни къе гумала хьиз дердини. Гьайиф, вучда мадни кӀандай хьанайтӀа, Гьажи Давудан гуьмбетдал гъил эцигиз, лезги чилел ярагъи цур хъхьанайтӀа, кӀандай рикӀиз жуван кьве вил эцигиз. Ажеббара кӀандай рикӀиз хьанайтӀа, зи дидед чӀал хвенайтӀа хупӀ диде хьиз, лезги тарих тарс мектебра ганайтӀа, мадни кӀандай жуван рикӀин перде хьиз. Ахвар амач уьмуьрлух заз ахварни, кӀандай рикӀиз зи халкь хушбахт хьанайтӀа, душмандин ни галай пекер рухварни къакъудда за зи чиливай жагъайтӀа. Заз, лезгидиз, кӀандай рикӀиз вири хьиз, СтӀал, Кьурагь, Самур вацӀар иви хьиз, сирер амаз рикӀ такӀуна тини хьиз, бес гьал хьуй гьикӀ квез за вири чуьнуьхиз. Чухсагъул, гьуьрметлу лезги халкь, сагърай, Аллагь куьн. Сулейман Ахцегьви, буюр. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу стхаяр, вахар. Зун шад я куьн иниз атунал, вучиз лагьайтӀа куьн кьве пай хьанватӀани, гьи мярекатра чи рикӀер, чи иви, чи чӀал сад жезва ва чи лезги рикӀер амайдалайни шад жезва. И шиирдин тӀвар «Зи лезги халкь» я ва жуван хайи халкьдиз багъишзава. Зи лезги халкь, гапурдаллай душмандин муьхъ алуддай йиге жемир, герек туш. ПицӀин вилик лувар хазвай ватандин метӀер ягъай жерге жемир, ам экв туш. Хатур хамир чи вахарин, дидейрин, къуй абуруз накъварин дад чир тахьуй. КичӀе жемир акуртӀа хар гуьллейрин, чи гардандихъ агуддайди кӀир тахьуй. Лезги халкьдин къадим сурар аквазва, накьвад кӀаник атабайрин кӀарабар, абур къени рикӀел хквез зурзазва, чаз къван гайи персер, туьрквер, арабар. Рехи хьанва дагълар гзаф дадмишна, стха кьейи, вахан пашман манияр, гьикьван зи халкь къвез чакъалри бамишна, жегьеннемдин цӀай къужахда кьур лезгияр. Зи лезги халкь, хкаж ватан къуьнерал, викӀегь хциз ватандикай пар жедач. Эгер къе чун акъвазайтӀа метӀерал, пакад юкъуз чал лезгияр тӀвар жедач. Нянин хийирар квез, зи лезги халкь. Зун шад я къе чаз ихьтин шад мярекат авуналди, Эвез муаллимдин кьиле аваз. Заз квез лугьуз кӀанзава шиир, чи алатнавай Дербентдин суварин юкъуз кхьенва. Дербент шегьер, ви тӀвар кьуна дамахди, эгечӀзава зун шиирдин булахди. Вил вегьена килигайла вахтуниз, вун элкъвенва хандин къизил тахтуниз. Агакьна атана 5001 яшар, мадни женнет багъдиз хьанва вун ухшар. Ви чилеллай гьар са кас ви бегьер я, гьар уьлкведа чешне хьанвай шегьер я. Таб туш, валлагь, зи гафар я керчекбур, куьчеярни хьанва ви лап гуьрчегбур. Кьакьан цлар нарин къала къеледин, къаншар ава чеб цлариз кӀеледин. Куьчеярни безетмишна цуькверив, вуч дамах ква йифиз лампад экверив. Мус хьайитӀан ачух я чаз варар ви, шад я зун къе акур чӀавуз крар ви. Дербент шегьер чи виридан тарих я, михьи Къуръан хьиз хуьниз ам лайих я. Зун Дилмира, тахьана гьич гъалмиш, дустар за квез лугьузва яз инанмиш. Икьван лагьай за шиир лугьузвач, Эвез стха, им квез лайих яз са кьве гаф лугьузва. Шииратдин рекьяй устӀар, чирвилериз чӀехи алим, вуч ятӀа зи рикӀин къастар, лугьун за квез, Эйваз муаллим. Лугьун, валлагь, азиз дустар, пара хъсан кас я Эйваз, вичин рикӀин вири къастар гегьенш хьуниз хас я Эйваз. Няни хийирар, гьуьрметлу ацукьнавай, залда ацукьнавайбур, квез хвашгелди Бакудай атанвай мугьманар, за квез алатнавай туш, и йикъар хьайи сувар Дербентдин мубаракзава виридаз, за гила гьадаз кхьенвай са кьве цӀар кӀелда квез. Дербент шегьердиз. Рехи хьанвач кьилин чӀарар, тӀимил туштӀан къе ви яшар, нарин къала вичиз ухшар, 2000 йис хьанва Дербент. Вун шегьер я гьа заз чидай, бегьер я вун тарци гъидай, чӀиж хьиз я вун вирт ийидай, 2000 йис хьанва Дербент. Кьегьал хваяр лекьер хьтин, гуьзел рушар цуьквер хьтин, сувар я къе чаз са ихьтин, 2000 йис хьанва Дербент. Чи намусни даях я вун, чи тарихдин дамах я вун, чӀулав атлуд къармахдикай хуьз женгина уях я чун. Чухсагъул. Квез жуван хийирар хьурай, играмибур. Гьелбетда, дурдан зун гзаф шад я къе и жуван багъри чилера ихьтин мярекат тешкилнавай. Дугъриданни, лагьана кӀанда хьи, гьелбетда, за пара кьадар сагърай лугьуз кӀанзава Имам журналдин кьиле акъвазнавайбур Марвардиз, регьбервал гузвай Эваз муаллимдизни. Гьелбетда, саки кьве йис кьван я Марвар, гьелбетда, Бакуда гьар вацра кьиле физ. Жуваз гьамиша интернетда акурла Марвар кьиле физвайвал, Марвар, Вияр, абур акурла, гьелбетда, жуваз гьекь акъатиз кьураз хьана, гьелбетда, жувазни физ кӀанзавай мярекатдиз, амма, гьелбетда, квез виридаз малум я, гьихьтин себебар аватӀа. И кардин жигьетдай за са шиир кхьена, «Агь, Самур ваз, Самур ваз» тӀвар алай. Азиз Самур, ингье ви яд паталди къе лезги халкь кьве патал пай хьанва, мерд лезгияр гьикьван я и завалди, зи рикӀе хкахь тир цӀай хьанва. Агь, Самур ваз датӀана кьве пад гатаз, вун дерейра къекъвезвани чи садвилихъ. Агь, Самур, зи югъ-йифди ван алай, вуна зи халкь мус тухуда шадвилихъ. Азиз Самур, даим къванер гатазвай, на ви кьилелай гьи дерейрай къачузва, къе вал алай часпардикай рахазвай чи шаирриз лагь, вуна вуч лугьузва. Ви яд дарман тир хирериз бубайрин, чи чил патал хьайи къизгъин женгера, гила ви яд душман хьанва балайрин, дидедин сес агъа патай кьурла. ИчӀиван хийирар, стхаяр, вахар. Заз къе чухсагъул лугьуз кӀанзава Алам журналдиз. Саида Сефитбекова. Къе заз шиир кӀелиз кӀанзава фад рагьметдиз фенвай зи бадедиз ва чӀехи бубадиз. И мукьвара къведа зун куь сурарал, куьн чида заз анжах бубад гафарал, авахьзава туькӀуьрун акъвар чарарал, пак Халикьди куьз абур фад вахчуна, куьз вахчуна зи вилериз такуна. ЧӀехи буба шикилрай заз акуна, хизан патал ада зегьмет чӀугуна, рикӀ бад жезва, дарих жезва такуна, пак Халикьди куьз абур фад вахчуна, куьз вахчуна зи вилериз такуна. КӀандай хьи заз исятда куьн къалур гваз, гьар къузни ваъ, садра кӀвални куьн акваз, гьайиф, гьайиф, жезвач завай квев рахаз, пак Халикьди куьз абур фад вахчуна, куьз вахчуна зи вилериз такуна. ЧӀехи буба ва баде, куь хтулар эвленмишна, хьанава квез птулар, цаварилай аквада квез штулар, пак Халикьди куьз абур фад вахчуна, куьз вахчуна зи вилериз такуна. АвачтӀани, акуначтӀани рикӀе ава куьн гьамиша, буба-баде, чан аламаз са гьамиша. Зульфия Пируллана, нубатдин гаф. Квез гьи чӀаван хийирар хьуй, чан лезгияр. Зун пара кьадар шад я гаф лугьунин нубат ацалтунал. Ингье за зи дидедиз бахшнавай шиир кӀелда. Хъуьтуьл гъилерин чими таза фу, нердавай сивиз къведа дад, диде. Гьикьван тӀуьртӀани, жеч хьи зун тух жеч, гишинвал фуди гъида фад, диде. Гьикьван мад хьайитӀани зун чӀехи, са гъвечӀи бала яз ваз амукьда. Ни кӀандатӀани айибрай зун, гьар сефер дидед гене ацукьда. Дидедин рикӀин къен чӀехиди я пара, зазни кӀанда хьи ацукьиз гьана. Хабар жедайвал диде заз вакай, чара жедайвал чандиз жувакай. Мад са шиир кӀелда за, эгер куьне ихтияр гайитӀа, лезги хциз. ТӀалабда за тахьурай гьич нагъвилел, гьамишанда чин гузвай хьуй рагъ кьилел, милиз-милиз хъуьредай хьуй хъвер сивел, садрани гьич тахьуй дерин хер рикӀел. Рахада зун ийиз вакай лап тариф, тӀалабда за тахьун патал гьич гевил. ТакӀанда заз жаван авур кар зайиф, кӀанда хьи заз хурам акваз ви кьве вил. Ихьтин ачух дуьнья авур зерзима, багъри касди кӀусни такьаз келима. Эхь, такӀанда бедбахтвални азият, кӀанда лап заз хурам, кӀанда лап заз шадвал гваз вав гьамиша. Дуьшуьш тахьуй рикӀ чӀуруди хабарсуз, гъурбатда вун къулавайни жув хайи. Садрани гьич вегьез тамир жув яцӀуз, ватан жуван лезги хцин хуьн я буржи. Мадина Рамазанова, буюр. И жаван хийирар квез, ярар, дустар. Квез и къенин югъ мубарак хьуй. Къуй куь кьилел гьамиша рагъ хьурай, къекъвезвай рехъ цуькверин багъ хьурай. Куь виридан чанар сагъ хьурай. Къе за кхьена шиир «Лезги я зун». Лезги я зун, лезги чилел хайиди, лезги лекьрен вичин акьул гайиди, дидед чина жуван намус хвейиди, зун къуш я зи ватандал рикӀ алай. Лезги чилел зун лезгидал рахада, лезгидин тӀал за рикӀивди чӀугвада, душмандин чин за кикерив чухвада, диде ватан маса гудач садаз. За са шиир кхьиз кӀанзавай, бахшнавай чи къадим ватандиз, Лезгистандиз, вичин агъзур йисарин вахтара дявейрал ва кьушунрин лепейрал вичин лувар ахъайнавай. Зи Лезгистан. Лезгистан, ваз агъзур дяве акуна, ивид селлер авахьна ви хирерай, шумуд пачагь женг тухузвай зурзуна, кичӀ такуна лезги халкьдин вилерай. Пад хьурай хур, амма далу къалурдач, душман тергиз гьарайдай ви аскери, лезги чиле чӀулав пайдах акӀурдач, сад Аллагьди лянет гайи персери. Вун куз атай алчахдиз вун сур хьана, ви гьар са чӀиб чӀулаварна мейитри, мугьмандиз фу, душмандиз румтур гана, ви садвилин девлет хвейи игитри. Шумуд жегьил кана залум дяведа, ивид кьунвай беден кӀевна кафанди, душмандин гел тахьун патал уьлкведа, метӀер агъуз тавун патал ватанди. Зи Лезгистан, лезги халкьдин ивиди, ви тарихдин къадим цӀарар кхьенва. Гьавиляй и дуьньядал гьар лезгидин далу ваъ чин дагъларихъ ви элкъвенва. Къайи рикӀив агатмир шиирдив. Гаф къекъуьра, рикӀ ифира, дад къачу. Чилин рикӀяй куьз жезвай стӀалар викӀегь хьана, булахдилай фад къачу. А почему так спокойно сидим? Вы устали, наверное? Давайте, молодёжь! Мегьман тахьай туьтуьн атурай, рагъ атурай. Мегьман Саруханов, КцӀар райондин Вурварин хуьре я, военныйда кӀвалахна. Алай аямда таксист я, играмибур. Куьн и касдин таксида акъатна. Санани пул гумир. Лагь хьи, зун Эйвазданди мукьвади я. Санани и касдиз пул гумир. Буюр, Мегьман. Эйваз муаллимдиз ва янал чи шаирар чкӀана, чи шиирар кӀелрай. Заз кӀанда чи кӀелзавайбурун шаиррин шиирар кӀелрай, чиррай чпиз хуралай. Потому что шаирри кхьизвайди чи патал, кӀелзавайбурун патал. ГьакӀ хьана чи лезги халкьдин гадайри, жегьилри ваби кӀелдач патал. Вот има там я, так что, Эйваз муаллим, вот за ви шиирарни, любой хъсан шаир. Чан сагърай. Шаиррин шиирар за гьамиша кӀелзавайди. Са шиир кхьейла, Музаффар Меликмамедов. Са шиир кхьейла кьезил жеда рикӀ, захъ дердер алуддай месэла хьанач. Шиир я хуьзвайди зун дуьньяда икӀ, къелем я гиман зи месэле хьанач. ТуькӀуьриз кӀан я заз зи шиирдин кӀвал, гьеле-хьи кхьимир лугьудайди авач. Гьеле-хьи кумаз зав зи дидедин чӀал, зи къелем зи гъиле хчудайди авач. Зи лице аватӀа лезги гаф верцӀи, лезги чӀал чӀехи тир са аманат я. Зи гьар цӀар лезгидиз веси я веси, гьар шиир зи халкьдиз са аманат я. Ватан хуьн паталди. Четин я, залан я лугьуз ван кӀвалер, аватӀа валай кӀеве авайбур. ГьикӀ хьурай кьуд патай гуьзвай, чуьхуьзвай, са халкьдин гележег хиве авайбур. ХупӀ вилик кутуна къекъвемир икьван, аватӀа са кап хьун мадар лугьуна. Ви рикӀе кьей халкьдин тӀалариз чка, авачтӀа итимвал гадар лугьуна. Дагълариз ватан яз лугьуз лекьери, садрани гадардач абурун рагар, лекьерин кӀаникай къачур ксари, бес вучиз хкудна ватандин рикӀер? Фарсизар акурла лезги дидейри, хъсан тир лугьудай къванар ханайтӀа. Дагъдивай 1000 йис таб гуз жедайни, чун хьтин къванари къуьн гуз хьанайтӀа. Михьидиз акъатиз алахъмир фад, гусари бахтунин пай ганач лугьуз. Дагълари цавариз алхишзавай чакай чӀулав къванар авунач лугьуз. Бахтар къазанмишин патал дуьньяда инсандин хилерни вилер авайди я. Вилерив, гъилерив хвена кӀанзавай дидедин тӀвар алай чилер авайди я. Ваз диде чизмачтӀа, буба чизмачтӀа, ватандин тӀвар рикӀел гьикӀ хъийида кьван? Ватандин рухвайри ватан хуьзмачтӀа, а кьиле гусариз вуч лугьуда кьван? Лугьудай гаф течиз какахьда гьелер, акӀида кӀевера къакъуд жедач хьи. Гъавурда тваз жедач инкирни мункир, атӀуна ви гъиле акъудна кьве вил. А кьилин кӀвалахар тавуна суракь, и кьиле ватандиз бахшдай зи вилер. Ватан хуьн паталди кьазмачтӀа яракь, атӀурай, атӀурай, атӀурай элер. Алуд тийиз акуна вил, далда кьуна ракъинкай гъил, са кереда туна сефил, и накьвади экъечӀна зун. Руьгь са пата, рикӀ са пата, мез алахъна тийиз хата, ватан лугьур и кьибледа ара-ара ишена зун. Вил вегьена фейи рекьиз, кьил кутуна шиир кхьиз, лугьумир гьа къе Дербентдиз, гьакӀ атана хъфена чун, гьакӀ атана хъфена чун. Мегьманар къачу Дербентдиз, гьакӀ атана хъфена чун. Чан сагърай. Гуьлуьшан рагъ кьилел кӀандай, ляпе секин гьуьлел кӀандай, намуслувал рикӀел кӀандай, Этемдин рикӀ авай зи вах. Дишегьлийриз чешне хьайи, пис ксариз негьне гайи, фитне яргъал мягьле кӀани, асландин рикӀ авай зи вах. Жуван халкьдихъ чан эцигдай, душман рикӀел къван эцигдай, уьмуьрдал хуш шан эцигдай, лезгидин рикӀ авай зи вах. 50 хьанватӀани яшар, дегиш хьанвач гуьзел къашар, вал пехил я гзаф рушар, инсандин рикӀ авай зи вах. Ашукь Шемшир шад хьанва къе, гьахьтин вахар авай виле, мадни куь кьил хьурай вине, инсандин рикӀ авай зи вах, асландин рикӀ авай зи вах, лезгидин рикӀ авай зи вах, намусдин рикӀ авай зи вах. Дагъустандин кьакьан дагъларин гъиле, Дагъустандин кьакьан дагъларин гъиле, михьи гьава, серин я лезги. чӀалакай, чӀехи шагьдин кукӀуш регъуь кӀвалакай, бейхабарри сад хкатди къвалакай, лугьуди ваз, мекъвел кьван я лезги чӀал, наз герек я, рекьел кьван я лезги чӀал. ЧӀуру чӀижер такурай заз ватанда, хайи чӀалан къуват ава зи чанда, гьалал шиир тӀушан хьанва и танда, дидедин чӀал гьар инсандиз пир хьурай, зун дуьньядиз лезги чӀалал чир хьурай, лезги чӀалал чир хьурай. Играмибур, жи чӀал сагърай, цуьк кӀвачер сагърай, цуьк рикӀер сагърай. Гьуьрметлу Камран муаллим, ингье къенин юкъуз и дараматда, лезги халкьдин музыкадин, драмадин театрдин дараматда хъсан межлис кьиле фена. Марвардин литературадин кӀватӀалди тешкилнавай им мярекат тир. Гьа мярекатдикай квевай вуч лугьуз жеда? Чна и мярекат Дагъустанда чи литературадин йис я лугьуз, литературадин йисан къене и тедбиррик акатна саналлаз, и мярекат чна туькӀуьрин планда кутунвайди. Алатай сефер чна гьихьтин са мярекат Махачкъалада кьиле тухвана, къенин юкъузни и мярекат чна Дербентда кьиле тухвана, килиг пландик квай мярекат я чаз. Чаз мадни ихьтин пландик мярекатар квазва, Аллагьди рехъ гайитӀа чаз Ахцегьа, Кьасумхуьрелни ихьтин мярекатар тухуз кӀанзава. Им гьам чи литература, гьамни жи и халкьдин чӀал са мукьван мукьвалрин паталай, са мукьван вилик тухун патакай. ГьакӀ хьайила чун иниз къвен ва гьина авай шаирарни гьаниз атайтӀа, лапни хъсан жедай. Чи литературадин алакъаяр мадни пара жедай, чун жи чӀални вилик фидай. Гьавиляй гьакӀ хьайила чна чӀал вилик тухун паталай ихьтин мярекатар туькӀуьриз, кьилиз тухуз алахъзава. Им гьелбетда хъсан кӀвалах я, Камран муаллим. Мад суал къвезва, къенин и гуьзел мярекат тешкил авуник ни пай кутуна, ни зегьмет чӀехиди я? Дуьз лагьайтӀа, мярекат чна Махачкъалада авай Азербайжан-Дагъустан дуствилин жемиятдин чӀехиди президент тир Абдулкъафар Исаковичан куьмекдалди авуна чна. Ахпа чаз куьмек гайи ксар мадни пара хьана, гьи жи райондин вилик-кьилик галайбурукай, гьи Махачкъала шегьерда авайбурукай, ахпа Дербент шегьердин театрдин кьиле авай Алибек стхади, режиссёрри ва театрдин актёрри чаз еке куьмекар гана. Аллагь абурулай рази хьурай, чан сагърай. Камран муаллим, чухсагъул, Аллагь рази хьуй, квехъ мадни къуватар артух хьуй. Гьа иналди, гьуьрметлу тамашачияр, чна нубатдин Ачух суьгьбет передача гана акьалтӀарна. Гьелелиг вири сагърай.